Alors, c'est le diagnostic de cassure de barre rotorique par mesure de courant. Bon, donc on va essayer de voir les défauts des machines électriques. Les machines électriques ont des défauts, soit le défaut dans le rotor ou bien le défaut dans le stator. Dans le stator, on a donc le bobinage. Et on peut avoir un défaut dans le circuit magnétique. Alors, et on peut avoir des défauts dans le rotor. Le rotor où je fais, qu'est-ce qu'il y a dans le rotor? Il y a les roulements, il y a l'arbre, il y a le circuit magnétique et il y a les barres rotoriques. Voilà le bobinage rotorique. Donc, on a 4 éléments dans le rotor. On a les roulements, l'arbre, le circuit magnétique et les barres rotoriques, ou bien les bobines du rotor. Et donc, parmi les défauts dans la machine électrique, on a les barres rotoriques. Comme à peu près les barres rotoriques. Donc, les barres rotoriques. D'accord? Les barres. Donc, on a l'arbre. On a les roulements. Deux roulements. Ça, c'est le circuit magnétique. Là, c'est les barres. Les barres, là, c'est le courant. Donc, on a les barres et on a les anneaux. Les anneaux. Des fois, il y a des défauts là. Les défauts, on mesure le courant d'alimentation. D'accord? Donc, ça, on appelle ça mesure du courant statorique. Motor Current Signature Analysis. On analyse le courant absorbé par le stator. C'est une méthode normalisée, une technique. Donc, nous pouvons dire des mesures de température ou des mesures de vibration, parce que la barre dans le rotor, il y a la machine, donc la température ou bien tu peux vibrer la machine. Les deux méthodes, moi je vais vous pour le moment, je vais vous comment on mesure le courant. C'est une mesure électrique. Donc voilà l'introduction. Donc le but de la surveillance de l'état et son intégrité, يعني نشوف الموتور مليح ولا لا et d'anticiper. واش معنى anticiper؟ يعني التنبأ les éventuels dysfonctionnements. يعني قبل ما ماشين ما تطيح en panne, à partir de mesures de courant, je peux dire بلي il y a un problème. Juste en mesurant le courant. D'accord? Donc, c'est quoi la méthode? Du point de vue de l'analyse des signatures, donc, on analyse un signal. Donc, on a le courant électrique, c'est un signal temporaire, ou changement le courant. Bon, on a mesurer la tension ou la puissance, mais le courant électrique, s'il y a un problème dans le signal, il peut être donc associé à des modifications. Donc, il y a des modifications du signal. D'accord? OK. Donc, modification dans le moteur, mais pas dans le circuit de commande. C'est juste un problème sur le courant d'alimentation. D'accord? La norme, c'est une norme internationale. Où je dis la norme? La définition, ça c'est une définition internationale. Donc, l'analyse spectrale. Donc, qu'est-ce qu'on fait là-dedans? Il y a ce qu'on appelle la FFT. Sur mon crédit, la FFT, le signal de courant, on peut le transformer en fréquence ou signal. Le courant en fonction de T, qu'est-ce qu'on le fait? On le transforme en courant en fonction de F. Ou l'axe des X, des fréquences. Il s'appelle 50 Hz, 100 Hz, 200 jusqu'à 1 kHz par exemple. D'accord? Donc on analyse le spectre. Au spectre, normalement, quand on fait un signal sinusoïdal, normalement, on a la fréquence 50 Hz. Si le signal est bon. Quand le signal fait un problème, il y a création de harmoniques. معناها au lieu de 50 Hz نلقاو d'autres harmoniques 100 Hz ولا 40 Hz ولا 50 Hz. هذوك les fréquences
يقولوا باللي كاين un dysfonctionnement. D'accord? كيما راكم تشوفوا. Donc, on analyse, il y a une analyse spectrale du courant de ligne afin d'identifier les composantes de fréquence. Donc, il y a d'autres composantes caractéristiques. Yani, il caractérise le dysfonctionnement possible du moteur. D'accord? Donc, l'analyse de la signature du courant statorique par la transformée de Fourier rapide. Donc, on a un traitement de signal. On dit la FFT. La FFT هي un signal temporaire رجعوه un signal fréquentiel. Donc, واش نديرو حنا نهزو لو سينيال كيعود الموتور جديد تعود لا ماشين كي نشريو لوزين نروحو نديرو لا اف اف تي تاع السينيال لما يعود الموتور en bon état. Donc, نهزو ce qu'on appelle un signal de référence. D'accord? Donc, هنا il y a la signature du courant statorique par la transformée de Fourier qui est considérée comme une référence dans les diagnostics des défauts dans les machines asynchrones. Par exemple, elle consiste à quoi? La méthode. La méthode, elle consiste à détecter l'apparition, يعني الظهور. يعني لما يصير un défaut في la machine, تظهر une fréquence qui est la trice des défauts. Ça veut dire quoi? Ça veut dire هذيك la fréquence هذيك تقول لنا باللي كاين défaut ولا لا dans le spectre du courant statorique. D'accord? Donc, on a le spectre. Le spectre. وش هو السبكتر؟ هاو نروحوا ابري نافونسي لقدام خلاص ونقول لكم وش هو السبكتر. بار اكزومبل هاو لو سبكتر. هذا هو السبكتر. هنايا عندي لي تاسا وهنا بار اكزومبل اون بار كاسي. دونك هنا لومبليتود هاي راهي لومبليتود وهنا فلاكس دي زيكس ما عنديش ان سينيال تومبورال جي ان سينيال فريكونسيال. دونك هنا عندي مثلا 20 هرتز 40 هرتز 60 هرتز 80 هرتز. هاو لي تاسا مثلا لي تاسا واش فيه مثلا جيست 50 هرتز كيما راكم تشوفوا. اما هنا راكم تشوفوا ظهروا دوطر فريكونس. هذوك لي فريكونس اللي راهم ظاهرين ادروات و اغوش تاع 50 هرتز يسميهم لي فريكونس تاع لي بار كاسي. داكور؟ يعني باللي صرا بروبليم في لي بار. جيسبر بلي راكم تفهموا. ومن بعد بوتيتر نعطيكم دي زيكزارسيس تحاولوا تحلوهم. نبعث لكم سينو تعرفوا واش ديروا. روحوا الكور تاع ماستر 1 تاع الدياغنوستيك دي سيستم دو كوموند. نفس الكود تلقاو فما ديكور اي دي تي بي. تقدروا مام تلقاو دي تي بي. نقدر مام نعطيكم انايا دي بروغرام تاناليزيو لو سبيكتر دي تي بي اللي حاب يعني يدير دي تي بي تقدروا فما تحلوا دي زيكزارسيس ومام طون بعد نقول لكم على لي سوليسيون. داكور؟ فوالا. دونك هنا نرجع للكور. l'analyse donc du signal. D'accord? Donc on analyse donc le signal à l'état sain. L'état sain واش معناها il n'y a pas de défaut. Donc l'analyse des signatures du courant par la transformée de Fourier est considérée comme une référence. Elle consiste à détecter l'apparition يعني ظهور معناها اللي هنايا كي يظهروا دوترز هارمونيك نقولوا بلي كاين ديفو. داكور؟ هنا لي ديفو دو لا ماشين معروفين نورمالمون حكيت لكم عليه سابقا وقيله في الكور الثاني جو بونس ولا الثالث. قلت لكم لي ديفو دو لا ماشين عندنا دي ديفو ستاتوريك دي ديفو دو رولمون دي ديفو ميكانيك دي ايتترا. chaque défaut normalement le stator عنده كيعود كور سيركوي كاين لي زارمونيك تاعو لي رولمون عندهم لي زارمونيك تاعهم لو روتور عنده لي زارمونيك. داكور؟ دونك هنا il y a ce qu'on appelle les signatures des harmoniques qui représentent les défauts. OK? Voilà. Alors, c'est quoi la méthode de MCSA, la méthode de mesure de courant statorique? Elle est très easy car elle est facile. هنا qu'est-ce qu'on fait? On prend un capteur de courant ونحط هذاك الكابتور دو كورون. هاو نشوفوها من بعد نعطيها لكم كيفاش. شوفوا كيفاش لهنا هاو راهو الكابتور دو كورون كيما راكم تشوفوا فيه ولا هاو لهنا لتحت. داكور؟ دونك هنا عندنا لا ماشين. هاو الروتور تاعنا سا سي لو ستاتور. On capte le courant d'alimentation. لهنا دونك سي لا شامبر. هذه سويتش جير روم هي لا شامبر على بالكم لارموار
l'armoire, donc, le courant, il y a ce qu'on appelle le conditionnement du signal et on analyse le spectre du signal. Ou là, nous disons le micro, soit donc une carte d'acquisition, on direct dans le micro, on voit le signal fréquentiel. Est-ce qu'il est bon ou là? D'accord? Donc, la méthode de MCSA est très utilisée car elle est facile, peu coûteuse, elle est simple à mettre en œuvre et ne demande que des capteurs déjà intégrés dans les installations industrielles. Donc, dans les nouvelles installations, les capteurs de courant sont déjà kainin, puisqu'on fait de la commande des machines généralement. Donc, on va dire la commande des machines. Donc, les capteurs kainin. Il suffit donc juste un programme qui dit le diagnostic des défauts. D'accord? Donc, pendant l'analyse du courant stateur, qu'est-ce qu'on fait? Il est souhaitable que le couple, la fréquence et la tension restent inchangés. Il y a une chose, لازم كي نعاودو نديرو في لي زيسي ونميزيريو الكورون لازم لا فريكونس ما تتحركش بزاف ما تبدلش الكوبل كيف ما يتبدلش لا طونسيون ما تبدلش باسكو على بالكم كونطون في دو لاناليز هذا سو سون لي كريتير تاع لا اف اف تي هذه يسمى تاع لا اف اف تي يقول لك كي نجيو نديرو لا اف اف تي لازم السينيال تاعنا يعود فيكس اون فريكونس اون طونسيون ولا شارج ما تبدلش بزاف هذه قضيه عندها علاقه بالتريتمون سينيال. Donc, l'analyse du courant statorique d'un moteur peut détecter les dysfonctionnements, les défauts suivants. Les fissures dans les barres, les barres qui chegou, les barres qui rotor qui chegou, voilà le défaut de coulis. على بالكم الروتور يذوبوا l'aluminium ومن بعد يحطوه في الروتور. Donc, des fois واش يصرى الكولاج هذاك ما يعودش مليح. كي نجيو نديروا الكولي والالومنيوم يصراو دي impuretés. كيف les ruptures des anneaux de court-circuit. rupture تاع les anneaux على بالكم الروتور يا اخي كاين لانو الحلقه اللي تلصق les barres. Les fissures dans les anneaux. Voilà, on peut avoir donc des problèmes d'excentricité. وش هي l'excentricité الاعوجاج تاع الاربر يعود اعوج. هذا راح نشوفوه في الكور الجاي بعد ما نشوفوا les défauts de barre. On peut avoir des problèmes dans les roulements. On peut avoir des problèmes dans les roulements ou là des courts-circuits. Donc les défauts de barre, d'excentricité, الإعوجاج تاع l'arbre, ou là les roulements ou là les courts-circuits. وكل نقدر ندرسهم بلا méthode هذه تاع mesure de courant. D'accord? Quelles sont les causes هنا؟ Bon, قبل ما نوصل لي causes نقدر نشوف شو قولوا لي يا جماعة à quelle heure on arrête le cours برك حاب نعرف rapidement إذا راكم تسويفيو يا جماعة قولوا لي à quelle heure j'arrête. Parce que pratiquement, راهي دركا ساعتين و 28. Est-ce que quelqu'un il peut m'indiquer à quelle heure je peux arrêter le cours, s'il vous plaît? Je vais maintenant. À quelle heure? À quelle À quelle heure on arrête, s'il vous plaît? قولوا لي يا جماعة من فضلكم à quelle heure on arrête. دركا راهي ساعتين ونص هكذا. لو بروشان كور يا جماعة نحبسوا لثلاثة وربع. عارف أنا راني نشوفها هنايا دركا راهي 14h29 هكا. هاي ساعتين ونص يا جماعة. نورمالمون عندكم كور من بعد. اسكو vous m'entendez؟ اسكو راكم تسمعوا فيا s'il vous plaît؟ نحبسوا 14h40 نزيد 10 minutes. سي اوكي؟ دونك نزيد يا جماعة 10 minutes ونحبسوا. فوالا. الله غالب هذا لي بروبليم تاع الانترنت. الله غالب. كان عندي بروبليم قبيل في الميكرو. دونك لهنا نزيد 10 minutes. Voilà. Quelles sont les causes de rupture de barre du rotor d'un moteur asynchrone? On a les défauts de fabrication. Alors, il se met déjà كي نشريو الموتور قادر يعود ديجا فيه ان ديفو يسميهم لي ديفو دو فابريكاسيون يعني اعطاب نتيجه الصناعه بعد يسمى الكونستركتور هو اللي دار دي ديفو. اللي لي كونترانت تيرميك لما يسخن الموتور بزاف يا جماعه يقدروا يكريو لي دي بروبليم راكم تشوفوا لهنا
يقدر يكريو لي دي بروبليم. هام لا بار هاي وراه راكم تشوفوا، هذم هما لي بار كيما راكم تشوفوا ادروات. وهنا عندي لانو، ها وراه لانو كيما هنا، ها ولا هنا لانو وراه، هذا هو لانو، هذا اوكل راهو انو، وهنا انو. وهذم لي بار اللي راكم تشوفوا فيهم بيض من هنا لي بار. اون ا دي كونترانت دونك كي يسخن بزاف دونك الموتور يقدروا يذوبوا هذم هنا. لا هذا البلاصه هذه تقدر تذوب بيسك سي اون سودير لهنايا نسوديو لانو مع الابار. اون ا دي بروبليم ميكانيك، اون بو افوار دي ديماراج فريكون. هذا من كل اسباب دي يسمى ديماري وحبس، ديماري وحبس، يقدر يدير لي دي بروبليم في لا ماشين. او بيان il y a la fatigue داكور، ou bien la fatigue الموتور يتعب الله غالب. قلنا هنا في لا بروشان فوتو جي كالكو ديفو. ها هنا شوفوا كالكو ديفو. جي اون فيسير دون لي جوان، هاو لا نو دو كور سيركوي وهاي لا بار. هنا كاين اون فيسير، على بالكم هذه تسودها نورمالمون تكون مسوديه كيما راكم تشوفوا هنا هي مسوديه. دونك هنا وهذه واش معناها؟ معناها الكورون كيعود يجي عاقب لنا ما يكملش، ما يمشيش مع لانو. كيف هنايا جي اون فيسير دون لانو داكور. لانو لهنا فيسير راكم تشوفوا هنا الكورون ما يعقبش هنا في لانو دو سيركوي. هنا كيف عندي اون بار طارت خلاص، بروكن بار كاسي. كيف هنا اون بار طارت طول. هنا ثاني سي لا ميم شوز كومبليت بروكن بار. هنا عندي اون بار طارت خلاص، هاو لا بار هنا تعود صحيحه نورمالمون تجي من هنا هاك. هنا هاي طارت خلاص لا بار داكور. الوغ لا ميزور براتيك دو كورون هذه انا قلناها. دونك اون اون ماشين الكتريك، اون لارموار نهزو نكابتيو الكورون، نديرو سكون ابل لاكيزيسيون السينيال تاعي، ندخلو ديريكت في الميكرو، ومن بعد ابارتير دان لوجيسيال ندير لاناليز دي سبيكترال داكور. هذه ليتيود نخليها بروشانمون ما نحكيش عليها بركا. هنا نحكي بركا بون نعتلكم هنا ابوبري لي تاسان هاو كيفاش يعود. سا سي سيميلاسيون. وهنا جي اون باركاسي. هنا عندي لاري هنا ابوبري بجويه 45 46. وهنا جي اون هارمونيك واحده اخرى بجويه 55 داكور. بعد السمانه الجايه نزيدو نحكيو في لي ديتاي عليها. شوفوا لهنايا اغوش on a une simulation. Donc ça c'est les spectres du courant statorique pour un moteur. Alors شوفوا هنا à gauche J la fréquence 1-2G fois Fs. من بعد راح نكسبليكي واش هي هذه. ستين فريكونس راكم تشوفوا في جويه 41 تقول باللي كاين ان ديفو دو بار. Ça c'est une simulation. En même temps عندي une autre fréquence